Uè, qua giù, teniamo la serata, volete venire o no? Vengo addio, vengo addio, vengo addio, vengo addio, vengo addio, addio! E' sorri eh! E' certo, tutti quanti, tutti quanti dobbiamo andare a fare lo spettacolo, teniamo la festa in piazza stasera. Ma è tutta pure la Marenne, hai visto? La Marenne? E' tutta pure la panina a marcia. Ma ti stai scema, pure prima di farlo, un scema di farlo solamente là. Sì, ma attenzione, stai parlando troppo italiano, ha già, ti capisci? E' una bella una preghia! Non puoi, non puoi da poco, stiamo parlando! Ragazzi, si parto! Andiamo! Andiamo lontano! Lontano, vicino, noi ci chiamiamo nella gamba, basta che faccio il marito e la gente. Ma a me fa male la macchina! Ma a me fa male la macchina! Ma a me fa male la macchina e i cuccioli vanno dalla macchina! Oh sì! Mamma mia, mamma mia, mamma mia! Siamo a cadavare!